Peb tab tom tuaj mus lwm sub na, peb lwm sub pub pem roob pem no xwb na. Hnav niag xaj liv twb tsis kim kiag ho. Mus coob kawg na, txog pem vaj li coj nej saib saib yuav coob npaum li cas na. Tuaj txog ntua los na, peb tuaj coob kawg li, cov txiv thiab cov me tub me nyuam tuaj coob na, tuaj coob. Kuv txoj sawv nqeeb muaj cuaj lub kauj no rau qhov tias yog cuaj xyoo, xyoo 1900 ces cuaj lub kauj. Coob kawg, nqa riam nqa taus tuaj los tuaj pawg lug no. Riam taus los yeej muaj qhov caiv tag nrho na, caiv peb hnub mam li ua na. Thiab peb txoj saw nqeeb no los ua deb kawg nkaus tuaj, cov no yeej khaub rhuab cheb tsev thiab. Ntu lawv tej niam tej txiv sawv daws tuaj coob npaum li no lawm, ces saib saib peb yuav lwm qab li cas, lwm sub li cas rau nej saib na. Tab tom nqa tus lau qaib tuaj, tom no tab tom tuaj rau peb lwm sub na. Peb rho tus no lwm peb sub xyoo no, tig rho tus loj loj los na, tus loj loj kom txiv plig cuam tsis dhau li na tus no na. Tam sim no ces me nyuam yaus tab tom dhia zawv na, tos cov laus tuaj xwb ces cov laus tuaj ua kiag xwb rau qhov tam sim no 5 moos lig kawg nkaus li lawm. Yog peb tseem lig tshaj no ces ib pliag peb maub xwb na. Peb tuaj lwm tsuag tsuag tam sim no ib pliag saib yuav li cas na. Yog muaj dab tsi los mam li thaij rau nej sawv daws tau saib. Pib kiag na, peb tab tom pib kiag lawm. Tuaj coob kawg nkaus. Peb lub zos no muaj tib co me nyuam yaus coob xwb thiab na, saib na, tib co me nyuam yaus thiab tib co me nyuam tub hluas nkaus xwb, cov laus ces tsis pom li na. Ua pib kiag lawm, pib kiag lawm na, pib kiag lawm na. Ib xyoos tsuas muaj ib zaug xwb na. Peb lub zos muaj npaum no xwb na, peb lub zos Kaus Maum Muab, lub zos Kiaj Kuab ces muaj npaum no leej xwb, muaj npaum no xwb na. Peb lub zos no ces zoo me tub me nyuam tshaj plaws li na. Lam yog lub zos nyob saum roob tab sis mas ze kawg nkaus li na. Seb hu tib si mus rau hnub tsoom li kawm lawm thiab os, peb ib huam nees npab, Hmoob Vaj li, Hmoob Xyooj li, Hmoob Vwj li, Hmoob Lis li, Hmoob Yaj li, ib huam nees npab hauv no, tsheb tij tsheb tswv, rau kom zos zoo los mus suab quas suab nyias suab qeeg suab ntsuag, tsheb hu tib si mus rau suab tawm kub, dej tshoob lawm zaj qho kom hnub pub mas rau hnub pub mus, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, dej tshiab kom tau noj, qab tshiab kom tau haus, ib huam nees npab, tus hlob tus yau tus liab tus mos mas kom kaj kom zoo. Tib si mus rau hnub tsoom li kawg, kom ntsej tsis hnov kom muag tsis pom, xyoo tshiab tuaj mas kom sawv daws mas kom dej tshiab kom tau noj, qab tshiab kom tau haus, kom nyob tshiab li dej, kom nyob huv li thuv, nyob kaj li hnub hnub, khuv xim li hnub hli, khwv nyiaj txiag mas ntug no los puv tshaj lawm, xyoo tshiab tuaj mas ua qoob loo los puv tshab, tub ki kom los puv loj puv ntev, tsiaj txhu kom los puv zuaj, nyiaj txiag los puv nas, kom xyoo tshiab tuaj mas kom sawv daws mas kom nim no dej tshiab kom tau noj, qab tshiab kom tau haus, nyob huam luag tij nyob huam luag los tsoom npua, nyob nqaij tsoom thav laus nqaij yeb thav xyuas, sawv daws ib huam nees npab, tsis hais dab tsi, tsis hais cov hlob cov yau, cov me tub me nyuam, nyuam qhuav yug kiag tam sim no los kom hlob kom loj kom zoo, nkauj zoo nraug, kom peb lub zos Kiam Kuab no mas kom noj qab nyob zoo, kom vam li xub ntab, kom tau li xub mus tuaj lawm. Hnub no hnub tawm xyoob ntha, nrog hnub poob mas nrog hnub poob mus, nim no mus rau ncauj yas zeb tso los sab theem tu zoj mus ib thiab, kom peb zaum thib ib lawm na, tsaus kiv lwm thib ob no ces yog los tua qaib lawm xwb na. Peb Hmoob ces yeej tso ntseeg peb tej kev cai Hmoob sawv daws lom zem luag ntxhi li no na. Ib xyoos tsuas muaj ib zaug xwb, tsuas kom nej pej xeem noj qab nyob zoo xwb na. Peb ib tsev neeg tsoom leej los yog ib cuab tus tij los yog ib puam nais pab, txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau tus liab tus mos, Hnub no tav nws li kuj los puab tuaj nrog tus siab sawv, nrog tus siab sawv, tav nws kuj los puab tuaj ib pawg nyob ib pab thiab ua dab tsi sawv daws ua tag nrho na. Siab tuaj mas dej siab kom tau noj, kom khav siab kom tau haus, kom los nyob nyooj thaj cab nyob li os, kom sawv daws los kom hluas txij, kev nyuaj siab kev txhov qw twb mus txog xyoo los mus tas lawm, tus siab tuaj mas kom noj qab nyob zoo, ib huam nees npab, Hmoob Xyooj li, Hmoob Vaj li, Hmoob Lis li, Hmoob Vwj li, Hmoob Yaj li, lub tij nyob ze los kuj hais tsis tau sub kom ib tag sub ntsha mus rau zaj ze zaj qho tsis muaj txoj kev noj qab haus huv xwb na. Nws kuj los puab duab nws tis los puab cev, los nyob hauv luag tsuj hauv luag koom ua, kom hnub no mus mas kom nim no xyoo tshiab no kom tuaj mus mas kom kwv nyuaj tiag mas ncu vo los puv hnab, ua qoob los me me los kom los puv phab, tub tsis los puv vaj puv tsev, ciaj tus los puv nkuaj, kom vam li xub ntab, kom txhoov li xub mus mus, xyoo tshiab tuaj mas dej tshiab tau noj, tav tshiab tau haus, thiab dej huv txhuv los sawv daws los kom tij los kom txog, nws kuj los puab duab tis puab cev kom qhov qab roob qab hav los los kom tas lawm. Mus nyob hauv mab hauv suav cov uas mus ua nim no hauv yum tsaws, hauv suav, nim no ntshai tau ceeb tau ntshai tau ntsam dej mus rau luag tiab luag txiv plig mas nws hu tsis tshua qhov li na, tus mus ua zaj ua zaug suav qhev li cas los yeej hu tus plig kom los txog, tshuav cov, tshuav ib co tsis tau hu, cov mus ntsib poj laib na es lawv tsis tau hu na. Los nyob nqaij toom phav laus, los nyob nqaij tshav, nqaij ziab tshav xyuas lawm. Los nyob tsheb li dej, los nyob tsheb li dej os, los nyob huv li xub tus dab tsi mas tej mas tsheb tub chiv. Ua li no tag nrho ces yog tus tus qaib los muab peb cov kwv tij thiab peb cov niam txiv sawv daws cais kiag rau ib qho quas kiag lub xyoo laus ntag, lub xyoo tshiab sawv tsa kiag tib lub kom los nyob tsheb li dej kom nyob huv li txhuv los sawv daws ib puas daim pab. Cov me tub me nyuam tus hlob tus yau, xyoo tshiab tuaj mas dej tshiab tuaj noj, hav tshiab tau haus, los nyob nqaij toom phav laus, nqaij ziab tshav xyuas, los nyob tsheb li dej los nyob huv li txhuv. Tsis muaj tus los. Tej no ces lawv yuav hloov na, rau tus txiv plig mus na, rau tus txiv plig pais, txiv plig thiab cov poov los thiab poob kas sawv daws pais ua lawv thib na. Lawv ua kiag lawv thib tag nrho ces lawv yuav tua cov qaib ces cais kiag lub xyoo laus pais kiag ces tsa kiag lub xyoo tshiab tawm pais no na. Cov koom lom thiab cov poj koj tom thiab tus txiv plig na, ces lawv sawv daws los lwm li no xwb, thiab tias tshuav tsawg tsawg leej xwb. Hauv peb zos cov poob kas koom lom thiab tag nrho ces yog cov hauv no xwb na, tsis muaj coob lawm. Tshaib sib ntaus sib tshaib sib ntaus, hnub no muab ntaus, muab tau qaib no ntaus kom nrog hnub ntaus lub xyoo laus mus. Txij no lawm tod kom peb ib co kwv tij nyob lub zos Kiam Kob no, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, dej tshiab tau haus, qav tshiab kom tau noj, los ua lub neej kom huaj txhaij huaj vam vam ntws xub ntab mus ntws hli xub mus. Hnub no na 2019 tag xyoo laus tas, xyoo tshiab tawm tuaj, 2020 tawm kiag tuaj ces peb cov poob kas koom lom ces rau rau siab ua hauj lwm na, peb lub zos tsuas pom noj qab haus huv xwb na. Kev phem kev tsis zoo, hnub no muab tus qaib no ua coj los nplawm, hauv lub xyoo laus 2019 mus 2020 tuaj, los kiag sab tom no na, kuv tsuas na, sij hawm tsis tos peb lawm, li zuj zus lub hnub yuav poob qho tsam peb mus rau zaj zaj qho xa tsis txhua lawm. Kev nyiav, kev quaj kev seev, kev ntau txhoj xeeb ntawm loj loj ntau loj lam ntawd pub tag. Kev phem kev tsis zoo muab tus qaib no nplawm nrog lub xyoo laus mus, tsis pub los ev peb ib co kwv tij nyob hauv lub zos Kiam Kob no. Hnub no xyoo laus tas, xyoo tshiab tawm tuaj na, muab tus qaib no los nplawm. Kev phem kev tsis zoo nrog lub xyoo laus mus tag lawm. Lub xyoo tshiab tawm tuaj peb cov tub txiv tub nyob lub zos no, kom dej tshiab tau haus, qav tshiab tau noj, muaj koob muaj hmoo, khwv nyiaj txiag kom los puv nas, qoob loo los puv qab, tub ki los puv vaj, los nyob huaj txhaij huaj vam, kom vam ntws xub ntab ntws xub mus, cov laus hluas, peb yuav muab txoj sawv toj los thiab ob tug sawv daws los ua ntej nyob sib ntseg nyob sib tham, qhov kev phem kev tsis zoo, nej sib ntaus sib tua, kom tag nrho lub xyoo laus mus, kev plaub kev ntug lam mus hnub no lawm tod, kuj tsoom tsheb tawm tuaj, ib co kwv tij nyob hauv lub zej zos no, kom tus muaj kev ntsib kev noj qab nyob zoo mus rau nrog lub xyoo tshiab. Ces kiag los, ces no ces tus kwv tij hlais kiag qaib na, mus saib kiag tus qaib hlais kiag na. Hlais kiag tus qaib lub caj dab no, ntshav si lais li no. Sawv daws los kom tag lawm sab tod na. Yog nej tsis los sab tod ces tus qaib vas tsis tau nej, txhob tu siab, nej tsis tau peb caug noj na. Leej twg xav noj peb caug los nyob sab hauv kom tag nrho thiaj yog noj peb caug na. Sawv daws los kom tag nrho hauv na. Cob kiag tom no na. Caum kiag tus qaib mus lawm, caum kiag tus qaib mus lawm. Tus qaib loj ib yam puas tau kuv hais, tus qaib loj zog txiv plig caum tsis txog lauj. Tab tom txog ntua lawm. Tau los lauj, nyias los nqa nyias cov taus cov tsua pem no na, ob lub npog taus no los tsav mus thiab na. Tej no ces peb mus saib cov poob kas peb lub npab thiab cov poob kas peb lub zos no, peb cov poob los no peb mus saib lawv ua phom na. 19 no tag lawm na, cov niam cov txiv na, sawv daws los mus ib pliag no ces noj sib hu na, noj sib hu thiab nej cov uas tua qaib loj na. Noj sib hu thiab yuav haus sib pab thiab na. Cov tub cov ntxhais hluas, peb mam nqa cov nqa qhov no mus rau lub coog li kawg. Xa kom mus rau zaj zig zaj qho kiag na. Sawv daws sib pab nrog, ib leeg ua tsis laib. Sawv daws sib pab xa mus rau lub xyoo laus mus rau lub coog li kawg lawm zaj zig zaj qho, tom zej zos tsis hnov muag los tsis pom li lauj. Nqa kiag lauj, khiav lauj, khiav na. Yuav nqa los na. Peb yuav ua kiag qhov no mus ces tiav rau qhov no ces yuav tua phom na, yuav tua phom kiag lub xyoo laus mus lawm. Qhov no muab xa kiag mus zaj zig zaj qho, mus rau zaj kom zaj ev tsis tas, kom zaj ev mus kom ntsej tsis hnov kom muag tsis pom kiag li xwb ntag na. Lawv nqa kiag no mus na. Tau nuj no kuv kiag lawm no. Cuam kiag lauj. Tag nrho ces peb cov poob kas kuv no yuav tua lawm. Ob yawg no tua ntej tso lawm. Twb tua ntej lawm. Lawv cov tua phom lawv twb ceeb no yog nrad tua kiag. Los zem mus li. Yog no na, yog no tua kiag thiab na. Ua peb teg muaj tseem taus. Tshuav ib co na. Tiav li no na. Zoo li es tiav no suab. Tshuav ib co. Li no ces siv phom mab sua no yog no na. Nco pa lug xwb lawm, phom mab sua los tsheej yim kawg. Li no lawv mus tsev zom zaws li na. Mus peb sawv daws sib xyeem pais. Nrog lawv mus na. Hnub no tij kiag, tij kiag lub sij hawm tam sim no mus ces yog lub xyoo tshiab lawm na, xyoo tshiab xyoo 2020 kiag lawm na. Tsuas kom peb cov niam cov txiv sawv daws tsuas noj qab nyob zoo haus huv ua lub xyoo laus no mus tag lawm ces peb cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij nyob ntsej muag tshiab khwj khiv luag ntxhi ntxhi mus nrog lub xyoo tshiab mus lawm yav tom ntej na. Kuv coob kawg na, pem ib kab sab no ti ntua puag nram peb lub zos. Peb lub zos no kuj tsis yog tias lub zos yuav tiaj tiaj na, peb lub zos no nyob sab ua sua tab sis cov niam txiv pej xeem sawv daws sib koom siab kawg nkaus li. Tuaj qhov deb deb tuaj los yeej tuaj na, peb nyob puag tim tej puag tim tej raws kev no xwb, sawv daws sib koom siab tuaj mus ntuav ntws li no los tsis tas zog li. Cov neeg yeej los mus tsis tau tas li na. Mus coob kawg nkaus li lawm peb lub zos no. Qhov zoo tshaj plaws ces yog qhov tej me tub me nyuam tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi li na. Ho yog qhov tsis zoo no mas vim tias nyob pem toj siab no ces ua mov kuj tsis tshua laib noj thiab tab sis yeej txaus noj txaus haus. Tej niam tej txiv yeej tsis tau laib yuav laib thov noj thov haus los txog niaj hnub tam sim no peb tsis muaj cov ib khuj khuam yuav txom nyem li na. Neeg coob heev, tim no lawv tab tom los yuav tas, ces dhau plaws qhov no mus na, ces peb yuav pais ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev xwb na. Xyoo tshiab mus kom noj qab haus huv na. Lom zem kawg li na, sib ntsib dua na, lwm xyoo peb mam li rov qab sib ntsib dua.